Tá chun labhairt inmh mar geall eistí a scíomh agus cad is eiste bheit hain. An chéad rud a ddíorthain ná go bhfuil sé anna háchtach ar fad an cheist ar agairt agus sin an chéad rud a gcónaí agus eiste a scíomh agat ná an cheist léamh. Nótaí a dhéanamh amach a bhaine leis a gceist. Beidir go bhfuil téamaí áirithe nó focail áirithe go bhfuil tácht ar leithligh leo inta cheist agus iad san a bhreacha síos agus an son duine tú eiste a chuma dá réir sin ach ba tún anna bhúir sé gan an cheist ar agairt agus aber mís dá lóch sé go scíocht an éigead eiste náir agairt an cheist fiú bháin sa chás is go raibh fiúntas anna bhúr an san eiste ní éad faoi mór an marc an thuirt an duine sin mar ná raibh an cheist pléite i gcearta có agus sin chéad rud an cheist ar agairt. An tarna rud an san ná tá gom san is loch na chéad bhríonna go méid eiste le scíomh a goibhse ar fiche bliana fás. Agus is docha gur bé gceist an san ná beag ceistán beag an cheist le freagairt. Agus na nithir fad a bheith á phléagah san eiste tá sé anháchtach ar fad tagart a dhéanamh den déacs agus anhí sé dhéanamh ar an déacs féinnig mar chuid de son. Mar sin ní fiú an cheist ar agairt agus gan tagart chrín a dhéanamh den déacs. An eiste idéalach is dócha áiríonn leis an mac léinn an analís agus an cheist a ar a chéile. Mar sin plé atá dhéanamh go ar an ábhar agus ar an leabhar go háirithe ach má go dú samplaíad rud ag an san eiste tá sé anháchtach tagart dhéanamh den déacs agus rá mar hampla tá le héad se rágam tá sé le fiscint sna háitina sa XYZ agus duine sé sin anna hiléire. Tá sé anháchtach chomá a bheith sa léir. Nuair a bhí míad a scríomh sin féin uaireann do brathmíad agus sin a scríomh go bhfuil an rud a thrágan anna hiléir ach is minic ná bíonn sé chós sa léir agus i cheapamíad mar sin tá sé anna háchtach léamh siar ar an eiste agus ceiste chuirt féin an é seo bhí geiste go an áiríre bhfuil sé sin ráid a gceartta gom bhfuil sé sin sa léir an é sin an puinte a bhí an cheanna gom bhfuil sé sin sééis teachta teasna rudí be go mar sin. An san leabharliste tá sé háchtach ag an levéalsa ag levéal na hallscoile a bheit léamh mór thimpeall ar an ábhar agus bechearcamach leabhartha áirithe nó ailte áirithe ránatha goibh ón leabharliste agus go méidir sin léite goibh agus go ndéanach sibh tagart dos na hailt agus dos na leabhartha san nuair a bhaineann siad le habhar. Éon uair go ndéanann sibh tagart dalt nó de leabhar tá sé anna cheart anna háchtach tagart a dhéanamh de san go crín. Mar in si bheith sin go crín bradín litirthe nó bradscíomh atá siú. Mar sin tá sé anna háchtach chomá leabharán stíle na ranóige léamh agus tá hiáid ar an ggóras tagartha. Siir de bhí na gceist le córas tagartha ná ríre ná mar hampla má hasí a bhúidse cúpla líne beidir ó alt do chuid líamí bhar a chuú a luas san áit mar hampla becheart é a lua na línta chuirt idir lua bíní agus an san tagart a dhéanamh das na lechanig don líon don séhir agus an áit go bhfuil an séhir le fáil agus don údar. Sinna le spríle córas tagartha agus san ag deireadh na heiste chuireann tú na faointe ar fada úsáidis isteach an sa leabharliste. Ag an am gcéanna nuair a bhaine míad úsáid as séhir eile mar chuid den eiste tá sé anna háchtach go muidirís le habhar agus go muidirís leis a gceist mar sin caiith tú na faointe a úsáideach tú a cheangal isteach leis a géad rud a luas i neomh sé sin an cheist ar agairt agus fág mé sanna.